Om Swastiastu, Semeton. Sambil nyantos niki, mugi niki sida margi antar ya, sinyal titiangin niki agak niki. Sambil nyantos jam nggih. Ki Sirmanten ki wau. Ci Angga. Nggih. Inggih semeton sareng sami wanang niki galah sampun sekadi panumaya saya sampun keunggahan ring media sosial nike titiang jagi ngicen ngewacen cerpen online jantan niki saking cerpen kekawian mbok titiangin niki ring Denpasar mbok Carma Citrawati. Naring galahe mangkin sekadi panumaya ngawit saking galah 6 sore jantan. Nah niki sane mangkin kawitin titiang indik ngwacen cerpen online puniki sane mamurde isin kenah. Nawite sane nyarengin iring sareng-sareng biar sayang sapunapi antuk titiang niki ngwacen cerpen sane mamurde isin kenah puniki. Nggih. Kawitan titiang kacerita niki icang dot apang bisa nawang isin kenah timpal apa ane ada di kenah ni konen rao sanga apang icang nawang kengken carane di
Oh, cai dot dadi balian. Sing men icang dot pesan bisa maci kena timpal. Nyenani gedag, nyenani demen aja iraga, sinah seken tawang. Tusing lakar ada ani nyidang nguluk-nguluk ngaku kene, ngaku gitu. Tuh dikena hajak dimunyi. Sanggah sube sebilang bakti disanggah abesi ane tunas icang deh. Tusing jemelenan uling tlung tiban tua apang ngidang nawang isin kena nak len. Tusing jadi sanggah dogen icangnya kupang lima. Sekancan pura subuh icang pinunas masih kanti jani tusing masih ngidang. Konden switch sunan ajak cai tegarang kebalian sube di dlo desa ni jani ada balian sakti liu anaki segar ditu tegarang kemu nak wenten napi meriki sire sani sungkan balian awak ni gede ganggas buan misi tatu di tangkah nih. Nah, ento metakon sambil ange ngenjet dupe. Dan lagi metaken adeng-adeng putu rate ngeraos sahe nulih kamar suci baliani ane be ade tapel lan keris. Cara munyin gede ne madu baliane ane sekan sakti nggih napi minap jagi takenan jagi nunas baos niki baliane buennya kenin peliat ne nyerere puturate ane negak di Arab ne dan tiang wanta jagi metaken indek punapi caran tiange apa ngidang nawang isin kena anak len mekelu baliane nengil peliat ni nelik sik dupane ane andus ni melepug ngai peninggalane puturate ngap mirip baliane sedang ngacep-acep tusing bani buen puturate ngelantur mencerita nyanan tusing misi pinunas ni nak kengken sujati nih dot ngetes kesaktian tiangi nadak sare balian tu bangun tur ngantungang dupe ane gemele uli tuni diarep nih puturate makesiap puturate debras bangun kadene baliane kerauhan tusing jeman mesaut ngenggalang baliane ngadang puturate pesu uli kamar suci nih mekejang anaki ane di sisi bengong napukin puturate paide lan pisuh ajak baliane entu tusing jemisi tolah toleh ngenggalang puturate laut megedi tusing je cepok pindo puturate erede oleh balian kerana pinunas ni soleh pasti orang bodoh yen kena-kenahan apa nih soleh yen yang ide betara mula saja swece kemudian batas mepinunas keto dogen tu sing teke uli dijayan meki pekan puturate sing meme nih ane sedang ngulik boreh di Arab pawon nih mare teke uli balian muluk-muluk ngaku sakti kewale tu sing ada apa deh pedalam nepukin anaki ngantri di tunas ubad negak puturate di samping memen nih
ane ite ngulik bas misi cekuh. Suwo je kebalian yan. Mudiang wayan memuduh buku kini. Lah ada memini nih ngahorte di jalan nih. Ada orang wayan stres. Ada orang budoh. Salah hang betare. Suwo dian. Ang sapang subuhani liwat. Jani. Jalane ni dupe. Gietang megai. Giat-giat main rata nuturin pianak nih. Iya peninggalan nih ngedel. Ngabekin pipin nih ani subekisut. Derungange raos anaknya di jalane me. Mani lamun tiang man paice nyidang nawang isin kena anak len. Ditu marem kejang tangkil mai. Tusing jebani lakar ngawag-ngawag ngeraos. Mare ngalah kena jeli subut malunan tawang. Jeg lakar matiang. Lamun subeng ngabe kena usak mai. Antiang win kejep gen mi. Tiang pasti ke berhasil. Urute tundun memen ni. Ani awak ni sube sayan telah. Apang gedenan bayo ni. Ngantiang paice ani lakar. Tampine manipuan. Tusing ada nyidang memunyi buin. Mekejang pada ngelah rerambangan. Putu rate lantas melayap ke kamar ni. Mekancing jalanan. Ian liu anaking orang tiang budoh. Tiang tusing je sangat. Mula tiang budoh. Mula saja kena tiangi. Sayan dadi mebading. Mata naini tepuk tiang enda guli kau. Petengi tepuk lemah. Lemahi dadi peteng. Budoh demenan tiang orang ngebudoh. Kengkenang sing dadi budoh. Ia nepukin kurenan ani 15 tiban. Ajak jumah melaib. Ajak anak muani len. Kengkenang sing budoh. Nepukin piana ani sayangan. Mati ngantung dewek di Tegali. Mekejang entu ulian tusing tawang isin kenah nih. Ngemig-mig putu rata di kamar nih. Sahe ngejet dupe apesel. Tur gisine sambil lange mesile ngacep. Andu sih ngebekin kamar. Ngap peninggalannya meyeh. Kurnan ngeraos apa. Megai di garmen. Ai semengan. Mulih peteng. Setate kitu. Tiang ani megai dicari. Masih tusing ngelah nyet lakar kalain kurenan. Mang tiang isin kenah nih. Tusing kanti bang tiang pelai bang tempat. Ani ngai tiang sayan jengah. Panak tiangi iputu. Ani nadak sare. Kete. Tusing nyidang ngeraos. Disubani kalahin ajak meme nih. Tusing pesan tiang nyidang nakunin. Apa ane sebetang. Apa ane sangga. Anggone gedeg kanting lah. Kena ngantung dewek. Di punyan pohe di Tegali. Belah tangkah tiangi. Nanang sebut. Ingat undukin nepen dewek tiangi. Tegarang alihin di gumini. Sliksik sekebesik. Nyen lakar ngidang hidup cara tiang. Yen mule saja ada. Kengken carane hidup ane buka kini. Kengken. Dupe ane gisine. Nepen batis nih. Mekesiap. Ngelejat putu rata. Kebus pesan keras sayang. Sulap dupe amun tu liu nih. Sepanan bangun. Duor nih mantepan. Di duor meja nih. Peteng. Mare putu rata bangun. Dapet tange. Meme nih subuh ngeling di samping nih. Ngeling sengi-sengi.
ngisiang liman panak nih. Di samping nih masih suberame nyaman-nyaman nih. Tur pisagane. Tur pisagane mekejang ada di kamar nih. Puturate adeng-adeng datang peninggalan. Duor nih ane kerasa sakit. Mekelo iya ingat-ingat dang. Anak kengkian jedewe ke. Kewale abedik tusing merawat. Me suwod ngeling. Tu putu bebangun. Alus ban-ban anak lo di samping memeni puturate ngerawas. Puturate meki pekan sing anak ya lo ngerawas entu. Mekelo nengeng. Mekelo degeng. Apa tolihe anake budoh nih? Misi mapi-mapi bah. Das morbor umah ulian dupe. Puturate mekesiam. Tolihe bibeh ni made purni tusing ada mekemikan. Kewala seken gilis pesan ia ningah munyi ni. Nyen orang mbok budoh. Suwod orang tiang ibu doh. Laman sing demen jat yang megedi. Mekejang paling. Mekejang ani ada di kamar entu saling curang. Made purni jejah kire-kire melayap. Kengken tu dadi ngacoh kini putu men rade nyangetang ngeling nepukin pianak ni ani mare ngedat sube ngerawas ngacoh. Mirip seken pianake budo jani ratu putu mati yang meme mad hidup nanang lek nepukin hidup kini suwod sebat me de meme mau mati-mati kedo tiang subuh segar mudiang meme lek tiang tusing budoh men rade nadak sare suwod ngeling ulian sangat mekesiam mekelut lek tekang pianak nih telak tekange ke tengah peninggalan ni pesaut ni puturate nyak patuh ajak ane ada di kenang. Pesaut anak paling jani lakar gaenang titisan lakar orahin mesari mani lakar ubadang kebalian. Titisan begai me dia nak dot pesan ar titisan puturate mekenyem sahe adeng-adeng bangun tiang subuh nyidang mace kena anak jani. Jani mare tiang madan hidup tusing je anak ada bani mengka-mengka bajak tiang. Mejalan puturate ketegakan tiang di samping beli mesane ibu turakse. Saut puturakse, seken tu cai ngai-ngai dogen. Apa bukti ni? Seken tiang pusing jeng nguluk-nguluk, mare mbok purni ajak meme subuh baca ke tiang kanah ni sangkalange mbok purni melai bulian lek tu meme pasti masih mekesiam. Beli tu dot baca tiang isen kena beli ni toleh peninggalan tiang ni. Apa kena beli tu tiang pasti nawang puturate nantang puturakse mekenyem nyengahin sahe mekipekan saling dengeng. Cai nguluk-nguluk ibu doh bakat rumuang. Nah,
nahang dogen pang demen den atene. Cai nguluk-nguluk ibudoh bakat rumuang nahang dogen pang demen atene putu rate ngejohang apa ane ada di kenah ni putu raksa. Putu raksa jengis mekesiap tu sing nyidang raos apa mekejang anake ane ada di kamar entu mendap kisi-kisi pesu ngalahin putu rate tu sing bani ngeraos apa mekejang ngungsi sepi ane sangat uyut medinghan tuah kedek ni putu rate. Ortani iur buku adise subenawang keririhan putu ratani tusing kanti awai mekejang anake subenawang diwang ni putu rate liu anake mepundoh dot nepukin putu rate ane sube sakti liu masih ane konden ngugu entu mawinan mekejang makin umah ni putu rate dot nawang apang seken tepuk kesaktiane putu rate. Ortani megenepan ada aning orang kerana putu rate mau pinunas di pura dalam. Ada masing orang kerana metimpal ngajak wong samar. Mekejang nage bukti abang seken. Seken putu rate sakti. Bisa maca kena anak men padmi ngengalang yang jagin men rate ani lakar ke warung sing ada gitu anak iya gelem kebos awak ni ulibi tu sing je cara wartani dini men rate mesaut ke bil-bil me delak-lak ngakuin keririhan tiange tiang tu sing gelem tiang tu sing budoh nyan ane dot nawang mai toleh peninggalan tiange pesuange sing kenah nih putu rate pesu uli umah nih noleh mekejang anake sebu padu mepundoh di arep umah nih mekejang mekiring tu sing ade bani pahat. Apa ane kenehang tiang jani ketut nyamprot negak di arep putu rate mekejang lantas makin kerama desane len medesekan mebalih aja ke dadua ane sube negak saling arepin putu rate nulih ke tengah peninggalane ketut nyamprot anak gelem kenapa kurenane putu rate ngeraos di subane man lek tekang ketut nyamprot ane nengil buket togog ketut nyamprot makasiab beli sing ngelah pipis tut mudiang beli silian pipis saja itu sebuahnya ada di kenah tiangi tiang ngorahang kurang tiangnya anak gelem tur nage nyile pipis seken cocoknya cocok sakti pesan beli putu ketut nyamprut bangun sahe ngorain kerama desanya anele apa ngugu sekebesik muktiang kesaktiane putu ratani mace kenah ada ane kendal ada ane kituk-kituk ngon ada masih nyah melaib putu rate kedek-kedek dogen orang hina mace kenah anak demen pesan adene tu sing ada anak bani mengke-mengke bajak putu rate jani ni mare madan hidup tiang sing bani ngorahin konen ngorahin sebuah baca kenah nih bisa jagur cara komang ibi
Wayan jagre kituk-kituk nyah marorahina ngeraos aja putu rate. Jani sube sayan ngedegin tingkah nih. Iraga konen man ngeraos. Ia sube saget nawang. Pedalem komang dibi. Lahkar ngorahang nagih pipis. Ani sube silih ada nang 6 bulan. Ijak pedeh pesan ya. Lantas nyagurin. Kerana nawang isin kena ni komang. Nah, wayan jagre lantur nutur. Isin kena ni kuni. Gede madu. Ani uling tuni nengil. Nadak sare. Milu ngeraos. Man, sing uliang pipis ni nugas sentuh. Lakar laporan ke polisi. Meme. Adik itu jani putu rate. Ipidan sebecara nak budoh. Jani buin mudohang. Tiang masih nyah pesan jani mentemu jak iya. Tu sing bani mau peliat. Nguntul nyerengseng. Sing bani ngenehang apa-apa. Gede madu. Nuturang rasanya nih. Jani mentemu ngajak timpal. Ani subuh boleh masuk aja ke luung. Iraga masih nyah. Lamun subuh ia makin. Deja iraga. Tu meme diuli Jumat ni. Kerana setate bacana kena ni. Pisaga samping umah ni ningah. Setate dengkak-dengkik dogen. Putu rata aja ke meme ni. Mirip. Tusing sesai basang meme ni lega. Di kena ni pasti ada rasa gedeg. Tu jani tawang. Orang meme ni sing sujati sayang. Mogbog. Raos dogen kuni alus. Kewala dikenah ni melenan. Haruh. Jani de berpahakina. Apa buin toli ke? Sedote matan cai ni nyan. Wayan jagre kedek ni paling. Konden ada abulan. Bisa macam kena anak. Mekejang ngejohin putu rate. Dugas marah-marah ni. Ani nuliwan aki demen bercanda ajak putu rate. Ngeraos ajak putu rate. Aloh. Tu sing misi mekemikan. Bibih ni subetawang. Saki wala. Mekelu-mekelu putu rate sayan sakti. Tu sing je misi saling toleh. Sebadak mentas tawang isin kena ni. Ni mara madan hidup. Mekejang jani tawang isin kena ni. Peh. Tu pan suta. Ngenehang lakar nguluk-nguluk. Nguluk-nguluk kurna ni. Kerana kalah metajen. Tu iluh. Lakar metari nganten. Mekejang tawang. Kemekebajak raga. Lakar bat-bat. Lantas jagur laman kena ni jeli. Apang tusing kadang tuman. Ngeraos putu rate. Ajak gede madu. Di wangan umah ni. Saha mebalik. Anak mentas. Gede madu. Nengil saha muntul. Di subah ni med negak. Di sisi aja kedah dua. Lantas negak diampe umah ni putu rate. Enteng cai. Nyah aja icang jani deh. Sangkala orahin cai. Icang nakepin mata aji kain. Ni mengarti cai. Sing tulus saja icang. Ada nih kebang cai dikenah cai ni. Putu rate
ngeraos ke nyemak kain anggona nekep peninggalane. Subuh ada 2 minggu tu sing ada nyak ngurte sebata anak kau kina melain. Sebata anak aja ke ngeraos nyaru-nyaru. Peragat pedidina jumah. Kajak kijek tu sing karuan. Das-dasan mau belanja pesuk ewah. Gede madu. Tumben buennya aja ke ngurte. Entu masih ulian mapaksa. Setonden ngorahang nyak gede madu mepengideh apang putu rate nekepin peninggalane. Tusing je gitu. Anak mekejang ani ada dikenahi tusing je patut cai nawan. Icang demen pesan lamun cai nyak tulus metimpal. Tusing mengkebang-keban. Ne jani dogen, icang nyak metekep kini ngeraos. Mani-manian sing nah. Cai subesing tulus, patuh aja makejang, tusing ada tulus. Jani icang lakar ngalih timpal, anis seken-seken nyak, patuh dimunyi, kelawan dikenah nih. Putu rate, subuh malunan gedeg, subuh panas kenah nih, orahina nekepin peninggalan. Men, yen badingang jani. Icang ane bisa maca kenah. Seken cai tulus. Patuh dikenah ajak dimunyin cai ni. Gede madu medakonnya kenin. Putu rata mendep. Tusing nyedang mesaut. Limaning ngeripi kain. Ane meset. Lantas kain ni entu kelesang. Matani nelik barak. Noleh gede madu. Juga buang. Gemelane putu rata pas ngenin pelengane gede madu. Gede madu bah di tanahnya. Inggih. Wantah asa punike cerpen sane menjudul memurde isin kenah puniki sane preside wajan titiang dumugi mopi kenoh sahe preside anggen hiburan manten niki ring jero suang-suang maka kirang langkung niki droenang sareng duaning titiang kelintang tambet niki kari melajah ngiring sareng-sareng melajah elingang jaga kesehatan. Protokol kesehatan punike sangat penting. Banding punike puputang titiang muajen cerpen online puniki untuk para mesanti. Aler titiang lali niki ngaturang suksema sarang sanin wenang cerpen mbok titiange Dewayu Carma Citrawati sarang niki media suara saking Bali Pustaka Express iwasan ilianan sanetan keni untuk titiang nyambatang titiang lunas geng rena pengampur. Om Santi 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 Om.